Carol number 6. Hymn number 419. Hili rāzangda khalei katongli, Khaimeikhapa avāna rāzangli, nathum khavang ithumli ringphākhu, nathum khavang ithumli ringphākhu. Happy Father's Day. Avā Varivarali ningkaphung zimiksho sāda church li rākakāda mi ningkaching sāda, mathān sāda chaoda decoration apong tengteng khami sāmida, katongli Avā Varivarali mahāngvāsāranu, sharuk khuikahai katongli sokhami sāranu. Kaji shāda kakhane sāda, Sunday school kala mazinwui program chākani leipapamra. Kala Board of Deacon sitting 1st June 2025, resolution number 4, athishurda marriage permission, Mr. Ekron David Rikham, son of Amazing and Sashirela Rikham, and Miss Abigail Kevichusa, daughter of late Nisibor and Noah Mura Kevichusa. Aniwui kathar shitli, tentatively 5th of October 2025, Kohima li khuikhavai permission vorāmana, Board of Deacon resolution athishurda mayāmikahaina, kachikathāna program li tharkhuingai leikha, church office li hapta hi rātharkhuimilu, maningakha issue kathāna athishurda mayāmikahaina. Church li thāda khalei katongli khuida, polo shithaoda church office li zumena. Kachikathāna pastor vātangli seihā sāngasak leikha, maningakha special member bingwui, child dedication lapai, ningkhangtei lapai, sāngarānda one day ahead rāhāngmilu. Arui arui office kaora kaja atam chili rāhāngngarānlaga chithamikahai chi, office li tongla maringphāmana. Kaje ngungun naokida, apong kachungkha rākahāng atam chila khuikasāda chithamikahaila shokpai. Chieina saklāk eina yaruibingli appeal latmi latmida hi sāchingkahaina, athumla polo shithaoda. Nathumna chikathā program sāmingasakngai leikha sāngarānda lairik kapida eina khamisanglu kaji hi saklāk eina latluishitda yaruili khangangasaka. Ningshilāka. Thor, Varivarali khorumkhavai rāzang kahai saikorali Jishu Khristawui mingli salam sāngasoda. Hallelujah. Kala aja zimiksho hiva ringphālāk kahaiya, matailāk kahaiya zimiksho shong sādalei, avāvabingwui zimiksho, Father's Day. Ithumnala ringphālāk eina Father's Day mayonrumsa, kala saikorana avāva ngarābingli khokkha sāda Happy Father's Day da wish sāngarumsa. Happy Father's Day. Athishurda Happy Father's Day. Ningshiya. Ina arui Bible tuipam akha pāshoka. Proverbs, Chānsam kapi kasang 17wui verse 6 kaji. Proverbs chapter 17, verse 6. Aruingarāna avāvawui kuihonna, kala anaongarāwui khayā avāvangarāna. Avāvangarābing saikorali Varivarāwui sokhami samphangda aja zimiksho hiva ringkaphā khamathānna pemting kahai, kala chingri kahaina kuikhanama zimiksho sāserranu. Varnchon Shaiza ina thānmida ajawui service hi zatdare. Ithumli aja pao khamathā hi kala Father's Day wui message hi, Kuirumla Medo Welu Wezana khuirāmira, Assistant Professor, Wung Theological College. Ana ithumli Father's Day message khuirāmira. Ithumna haophok khavai rali prayer number 98 hi sāngarumlaga, haokaphok seihā hi Kuirumla Sailo Rolandna sāmilaga, chiwui thichangli ina marāluira. Pastor wui atam hi pastor na khuimiranu. Arui ithumna haophok khavai, yarui saikorana nganingkālaga prayer number 98 hi choir na pānmida sāngarumsa. Saikora pamhaosa. Seihā sāsa. Mikumoli leishilāk eina nawui zatthui khuilaga, mayorlāk eina semkhui kahaiya ithumwui Kasā Akhava, leikhamataiya Avā. Nana ithumli semkhuilaga mahorhailākmana. Thang kachidawui mirinli nana mi kachivali ngaraichāda somilaga nana mayonmida nana nganaorāmi kaji vang Varivara, nali ningshishihai kho. Ratreida Varivara nali mataimeida ningkashi phongshokli aja zimiksho leikashiya ithumwui avāva ngarāwui zimiksho nana ungshung ngasakta, arui ngathor Varivara nali khorumkhavai ithum saikora nawui kathara shimli nana thānrāmi kahaiwui vangda ningshishihai Varivara. Mikumo ithumva Varivara nawui asak matheimana, kha Varivara nana nawui mahut sāda okathuili avāva ngarā chipamkahai hi, avāva ngarā saikorana Varivara chi phaningkhuilaga, avāva ngarāwui responsibility kayākha hakra kaji phaningkhaunga zimikshola masāngasakmilu. Avāva ngarā saikorali nana somida, preiva naongarāli kuiteilāk eina, lumlāk eina Varivara, nana sāngasakngai chi athumna chiwui athishurda sālaga, shimkhurli nganao katheiya avāva avāva sāda nana athumli somilu, pangshapmilu da Varivara nali ringkaoda lei kho. Arui ngathor Varivara ithum nali khorumda rāzangkahai ithum wuklung khamasaina rāya. Kachithālala nawui Manglā Katharana mi kachivali zangmida nana chipemmida, ngathorwui khokharum hiliva Varivara nawui sokhami ithum mayākakhuiya zimiksho masāngasakmirākho. Arui ngathorwui program hi ithumli nawui kharinga tui mizākida khalei nawui naongarāli nana somida, nana shichinmida, Varivara nana matuingasakngai chi, ana mathingrik eina ithum saikorali matuishokta ithum khanuithot shapkhavai nana awui tungli somirākho. Kala program ayayāvali shuruk khuida khalei saikoralila nana somida Varivara nawui ningyāng khaunga program sākhavai mi kachivawui tungli somilu. Arui ithumwui program hi haophok haowa. Nana ngachonmida, nana rāhaophokmida, nana chingri eina kupsangmilu da saikora hi ithumwui vang eina krush tungli thimilaga ringluishit kahaiya huikhamiya Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ithumli ringphākahai lākkahaiya Avāva Ngarāwui zimiksho khuirākhamiya Varivara chiwui mingli. Hallelujah. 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 Aja Avā Ngarāwui zimiksho mayonda khalei atam hitharan, shanaola, mayarnaola, sharnaola, naoshinaola, ithum saikora khipākha mashākhaila, akachanga Avā Varivara chili ithum mathāmeida theikakhuiya zimiksho sāsei kaji hi rimeikapta chi hāngngaiye. Kakhane sāda ithum avābing, avā mangko samphangkahai ithumbingla, akachanga Avā Varivara china a khipākhala da okathuili awui amathut akha sāda ithumli okthuingasakda khalei ithumbingla, ali mathingmeida theikhuilaga mapung phākhameiya avāva akha sākhavai, chikathā theikakhuiya, tamkakhuiya, shikakhuiya, kala pangshap pokakhuiya atam sāsei kaji hi izangzangda Avā ithum saikorawui vang zimiksho hiwui aman kasak chi khuilaga kasirngai kasāna. Arui ngathor ithumli paokaphā khuirāmida khalei ali Thanmivana hānghaira. Awui aming kathāngai. I mahāngmine. Ila pāngda mahāngshokra marabai. Kha ali seihā vāt eina Miss Jenny da hoi. A hi Jessami shongwui mina. Tangkhul tui khumatuili kasak kayākha leisālala, arui ngathor paokaphā shakti rāsāmipai kho atam chitharan, Varivarawui mai yangda kasak saikora mathālaga rākhami chiwui vang ringphāye. Varivarana pangshap sangmida mathingrik eina shakti sāra kaji hi i shitsang chaowe. Ithum seihā sākhavai maram akha khani leidalei, seihā sākhavai sāsei. Rākahaiya hapta hili ishiwui church wui alungli ram kachangshong ungkahaiya member bing kachungkha leiye. Shim khanangda sivada khaleiya shimkhur chiwui vang Bible tuipam akha pālaga seihā sākhavai sāke. John chapter 14 wui verse 27 chi pāke. John chapter 14 wui verse 27. Ina nathumli chingri kahai haikhamina, I khalattawui chingri kahai nathumli khamina, okathuina khami thāda nathumli khami maningmana. Wuk makhanangalu, khangacheela mangacheealu. Seihā sāsa, seihā sāsa. Okathuina kachungkha khangahān sāsālala, khararnaola naoshinaona da hāngsālala, nawui mangāliva tantak ungranhaoda ram kachang chili athum kachungkha unghaira. Athum ringphāda kakhanang kachot, chara katā, sikafa malung ring maleimila, asānla, aretla, azakla ngarai kachā ram chili ungokthuihaira kaji hi nawui tuina kahāngna. Khangapak kaji hi, kapang kaji hi, chotlāk haoda, chara tāda khaleiya shimkhur athumbing chiwui vang Prohona lumashanmilu kaji hi, arui ngathor akashida shitkasanga khangaruma ithum saikorana kui mashun zangda nali vaoda khalei Proho nana nashungmilu. Nana nashung khami maningla khikha maleimana. Mikumo ithumna suiphanep shaplala, hāngphanep shaplala, hāngkatei shaplala, akachanga ningkhanganung, theishing kakhui, chara katheng, nana khami maningla maleimana. Nawui ngashitmikahai ungshungmilu. Okathuina khami chithāda khami maningla, ina iwui chingri kahai haikhamina, wuk makhanangalu, mangacheealu da nana ngashitmikahai chi ungshungmilu, shāda chili yangkharanu, kala masaikahai apam chili china nganingmihaowa da, mirin kathar kāda khalei hili, mangā song song eina vāranu, lumashanmilu. Saikora hiwui vang, lukhamashan leikashina pemting kahaiya, ithum saikorali nganao khamiya, mamarei khangasaka, mangacho khangasaka, makhanang khangasaka, Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Yaruili porzak kahai chi mahāngshok sārala, iramwui pao makhamathā khaleida lei, chakashim shok khavai ithum seihā sāsa, ngarinmipsa, kala mi khanā mathingda pamlaga, ithum eina ithum hapta khangayam mirin maningkhavai, ithum hotnaripsa kaji hi hāngkhangaina, kala chikathā marāshok khavai, ithum seihā sāsa chi iwui vangna. Kakhane sāda, UPSC wui exam wui vang, ithumna preliminary kathā chiwui vang seihā sāya, Varivarana lumashanmida, Tangkhulnaola pass kasā zangda lei, chiwui vang ithum Varivarali ningshisa, kala NEET wui kuplāk kahaiya pao masamphangmana, kha chilila Tangkhulnao zangda leira da shitsanga, chikathāwui vangla ithum Varivarali ningshimisa. Kala kakathumali, kharam khungvā sālaga, tongzatda khaleiya, khungzatda khaleiya chi ngokphaihaoda, shimān kahai chiwui vang eina, kachikathā chiva shimkhur shimān kasā kahaila zanghaokida, khananglāk kahaiya, chotlāk kahaiya atamli leida lei, ithum chiwui vangla seihā sāra. Kala Iran eina Israel rai panglāk eina, haophok hailaga, shilāk kahaiya rai thāda haokida khalei atam hitharan, Varivarawui luksing mikshapa, khaikang kahaiya pangshap chieina, rai sāngaida rong leida khalei chi, ngacheinmihaida, mirin khangachāli phungmi khavai, ithum hāngkahaiya marambing chiwui vang, yaruina wuklung eina ngarummilu, ina khonshokda, hili ithum seihā sāngarumpai sāsa, seihā sāsa. Akhonna shāda lei Varivara, azak matheilanghaoda, kathālāk khala kaji matheimana. Kha chithāi chi sālala Varivara, shongza zatngarumlaga, thangkha kaphaning mung katā chieina, ngapak thuihailaga, chinaongarā, ngamu khangarok, pāngkā khangarok, ashee tākhangarok, mirin shimān khangarok, ithum maningchāngmana. Ithumli nana kahor makhuirāmiranglaga, ithumna ringkasā chiva, mikui chungmeida rangkakhuiya pa, mikui chungmeida kadatkakhuiya pa china mungkasāna. Kha nana rālaga, akachanga mirin chi chi maningmana da, mirin onchang onmikahaina. Phākhamei khuirāmida, phākhamei chili ringda leilaga, chapkashi chili kathāda latungluira khala kaji phap katā, mi kachivali kasangmilu. China maram sālaga, nawui mai yangda, ithum ngaranshap khavai, ngayungshap khavai, pāngkākida, ngamukida, khangacheeya mi avāva ngasā khavai, nana lumashanmilu. Kaphaning katei kahai, okathuina mangachamkhuipaimana da hāngsālala, ningpam wuklung Proho nana khanamzamida ngacheimihaiakha, masākhavai khi leikhala sei, ithumli mamaishingasakmilu. Ithumli makapak ngasakmihaialu. Ithumli makai makak ngasakmihaialu. Avāva, anaomayara, Manglā Kathara, akha khangasā chithāda, nashi kathumwui pangshap chieina akashida ithumli khalapmilushitlu. Ningkha, yangkha, khokkha kasāmilu. Pheokhami, shikhami, lumashan kathei, leishi kathei kasangmilushitlu. Khalatta khangarin sangmida, ngarinripda ithum mangāshong khuivāka. He lumashan kathā Proho, na chinalāka, na maningla katei maleimana, lumashanmilu. Tangkhulnao mashonshi eina leikasāwui eina, aja nimda kahai hi, Varivara maram ithum matheimana. Ngashanvā yanglaga, nawui ningkachāng chili mazatla, Na okathui ot khangapam chinala, nawui eina ngareithuikahai chinala, tāthuikahai chinala, pakthuikahai chinala kaji khangahān, Varivara ithumna hānglala makupmara. Kha Varivara, mission milu, leishimilu, ithumli phap katā sangmilu, nali akashida nganailuishitda, ngavapluishitda, nana chitheikhami alung chili ithum nathishurda, ithum nana ngarānmikahai chili zangda, lumashanmilu. Exam thākida khalei athumwui vang pomiya, Varivara nana mayāmida, maiphayā samphangkahai athum chiwui vang ningshiya. Aruila, pheikar akha karkhuida, kakhane kakathumada mathang mathang vākida khalei hilila, nawui ngakaikhangkahai lukhamashan chi zangmida, kasāngkha mai mayararla rākahai hilila, Varivara apam chi vāshungda thānvāmida, ithumwui mila apam chili kapam samphangshap khavai, maiyākahaiya athumbing chiwui vang Proho nali kapona, lumashanmilu, vāzangda ithumwui mila kathāna ngasālākranu. Hotnā rāshunglaga mai mayākharar china ning katatlaga katākahai khala machiranu. Kha na khalattawui theikhavā chili machihānnalu da Proho nana hāngkahai chi phaningda, nali yangkaluishitda, mashungkhui khangayi chi khikhala, theikhui khangayi chi khikhala, tamkhui khangayi chi khikhala kaji phaningkhuiluishitda, kakhanang, sikaphā, malung kharing, ningkachot, ningkakatat china mayuithuihaila, mashungkhuiluishitda, rārāda khalei porikha chili mathāmeida thāda, athum saikorala maiphayā samphangranu. Thākahaiya ana wukhanangda khalei atam hi tharan, ithumnala makhanang lumhaira, kha katom katheiya mi avāva ngasākhavai, Proho nana ithumli pangshap sangmilu, naming tekmateimeiranu. Phākhameiya mirin, leiyākhameiya ramli okkhuida, karzatda leilaga, khungkhavā sāda leilaga, okathuiwui shoikapai, tekkapai, kaikapai alung chili, kaihaoda, tekhaoda, shimān kasā kahaiya shimkhurbing, shimānkahaiya athumbing, khanangda siphuda malung ringda khalei atam hitharan, Proho lumashanmilu, leishimilu, khangkhuimilu, na leiyada, nana chitheimida, nali chanrāda, ning lungkhunhairanu, semkālui, sākāluishitkida khalei atam hitharan, nali yangrāda, nawui eina pangshap khuida, ot saikora ungshung, vākashung sāmilu kaji hi Proho nali khongningsingda seihā kasāna. Ithumna apam hili rāda leiyā sāeina khorumsālala, Iran eina Israelwui shokda khaleiya rai chi phaningvāda, Varivara, malung ringa, khananga, siphuiya, khithālāk niklang chi phaningda malung ringlāka. Nawui pangshap china tuksingmihaoda, Varivara, shilāk kahaiya, phiuya, phungpaiya ot masāluila, kha phaningriplaga, machukriplaga, mirinwui aman kasakla theida, rai kasā hili phiui kongmang vāmna chila phap katāla sangmida, mirin khangachāli haimida, ani ramla mirin khangachāli ungranu, okathui khipākhanala sākazā masamphangkhavai Proho nana ngākmilu, naming tekmateimiranu, ningshilāk haira. Ithumna apam hili rāda khorumda leilaga, kachikathāna khananghaoda, kazāhaoda, chotlāk eina leida khalei mila leida leira. Varivara, khalei pam chili nana phaningungmida, sāzamida, pangshap sangmida, kakhanang kakazā eina leisālala, raimilu, vānmilu kaji hi nali yangkakāna. Ningwui kakazāt kazāda leida khalei athumlila, Manglā Kathara china, mashāchung Manglā chili tamchitheimida, nali samrok haoda, ning chili tuksingda, Proho nawui pangshap mayākakhui china, ningwui kakazā china mayuithuikhavai khorumshanmilu. Okathuili nana hānga, shailala, zālala, manglala, kasāsā, iwui ming tekmateikhavai sālu kaji nana kasoya. Varivara, khikhala da makathei alung chili, mazap yanglaga, makānā sārala, chiwui eina mashokrala, kathā kahai kala da nganurda khaleiya avānao azar, kala chiwui alungli vāzangkahai athumbingwui vangla, akashida nali rāda nawui lukhamashan chi pomiya. Lumashan kathā Proho, chihomi kashapa Proho, ngareiung kasā kashapa Proho, Nana lumashanmihaowa da. Chikathā apamli leida khalei athumlila chithāda mashimānhairanu. Kha nana lāshungmihaowa da, matakhak kahai apong akha eina kānkashok samphangranu. Ithumna apam hili pamda pokhami mang maningla, athumwui khalei apam chili phāvāda, sheba vāsākhangai leida leiakha, ithumlila shichinmida, manglā phākakhui, ngatangkakhui ot sāki, shichinmilu. Saikora hiwui vang, ithumli khorumngasakta, ithumli matuimikida khalei ili langmeikharda, pokhangai, pokhuingasaka, sāmi kashapa, polu mira tangshitmi kahaiya, sāshap pangshapna pemting kahaiya wungnao, Proho Jishuwui mingli. Amen. Haokaphok seihā sāmi kahai, kala Pastor Adam seihā sākhavai apong leihaoda seihā sāmi kahai chiwui vang ningshire. Ara ithumna special prayer for fathers tare. Kachangchang May kachangwui Mother's Day chiwui program li ishi deacon avābingna khuikāmiya. Aja Father's Day li ishi deacon avāngarābingna program li singrāda khaleina. Avāngarābingli phaningkhaung, athumli leikashi masot khami, ningshi khami, kala athumwui mirin vang Vareli masot khami, special prayer hi ishiwui Deaconess Khuirumla Sopem Ralengna rākakāmiranu, atam hi awui pāngli horsangmira. Avāva ngarāwui zingshori, ringphālāk eina rāzangmida khalei avāva saikorali, khayākashi mida ningkāngasakngai. Saikorana, avāva, horsangmei saikorana, ningkāngasakngai. Ithumna Vareli khayākashi mida khuimatui pangda seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahai kasā Avā. Nawui lukhamashan nawui leikashi chi mangaina, aja kaho zimiksho nana ithumli mirin kathar, kala zimiksho kathar Avā samphangngasakta, hikathā phākhamataiya aman kasaka atam khami vang kachangkhat nali ningshida masot chithāda leiko. Kala chieina ngasoda Varivara, Khristawui ringkharuiya zimiksho hili, avāva ngarāwui zimikshona da, okathui apam hupta avāva ngarābingwui vang khayākashi khami, ningkashi masot khami atam samphangngasakta khalei vangla kachangkhat mataimeida nali ningshida leiko. Kala chieina ngasoda Varivara, avāva ngarāwui aman kayākha sākhala kaji, avāva ngarābinglila, ava ngarābinglila, naongarābing saikoralila, avāva ngarā hi aman kayākha sākhala da kaji hi, ithumli phaningkhuiluishit khangasak chiwui vangla kachangkhat ningshiya. Aja avāwui zimikshona da, avāva ngarā kayākhana mathāngathup eina, ringphālāk eina, nawui khorumshimli zanglaga, i nali ningkashi masotmi phalungra, kala i seihā kasā avo khui phalungra, i sokhami samphanga zimiksho sāka da avāva kachungkha kathara shimli rāzanghaira ko Avā. Nawui lukhamashan nawui leikashi sokhami tāshungmida, avāva ngarā saikorali ringphāmeiranu, avāva ngarā saikorali okpaimeiranu, makhanang makazang ngasakmihaoru, kha Varivara, nana lumashanmida avāva ngarā saikorali manglāwui avāva ngasāngasakta, nana mikahaiya avāva ngarāwui ot ngarut chi sāshap khavai, nana saikorawui tungli Avā kaso mirāko kajiwui vang seihā sāda. Kala mapung kaphā avāva, seihā sākhami avāva, naongarā shimkhurwui vang ngākkhami, kankhami avāva ngasāngasakmi. Nana avāva ngarāli shimkhurwui akui sāngasakta okthui khangasak chithāda, Varivara, mapung phālāk eina avāvawui ot ngarut khikhala kaji theilaga okthui ngasakmirāko kajiwui vang seihā sāda leiko. Kala avāva ngarā khalei ithumwui vang, naongarā shimkhurwui vang, kachangkhat avāva ngarābingliva khayākashi miphalungra ko kajiwui vang aja khayākashi mida lei. Kala avāva ngarāna ithumli kayākha kanmikhala, Kala Avāva ngarāna ithumli kayākha ninglung ngasakra. Kala kayākha ithumli malung zangngasakra. Kala Avāva ngarāna kayākha ithumli siphan tingwui eina, Avā kakhanang saikora eina, ngākmi kanmi kazā chi Avāva saikorali ningkashi mingailāka, aja ningkashi masotmilāka lei ko, naongarā preiva shimkhur saikorana, Avāva ngarāli khayākashi mimilāka da, Avā saikorana ningkashi masotmilāka eina milāka. Kala Varivara, aja zimikshova, hithāda rākakā athum saikorawui vang ningkashi masotmida lei. Kha Varivara, kachikathā Avāvava khanang kazā haoda marākā kharara Avāvava kachungkha leilākda lei. Hospital li ngahā kazata Avāva, shimli ngahā pamda khalei Avāva, khararchingli zatda khalei Avāva ngarāla kazālaga zatda khalei Avāva kachungkha makhalei maningmana. Athumwui vangla seihā sāmida leiya. Aja Avāva ngarāwui zimiksho, seihā sākhami zimiksho chieina ngasoda, Avāva ngarā khanang kazāda khalei saikoralila, nana kharai khavāng mapāng chi thangkāmida athumwui kakhanang kazā saikorala, aja Avāwui zimiksholi kharai samphanga kaji chi samphang ngasakmilāklo da, khanang kazāda khalei Avāvabingwui vang seihā sāda pamilāka lei ko. Nawui kathara pam chili shākada khuisangmilāklo. Kala Varivara, Avāva makhalei shimkhurla kachungkha leilākda lei. Avāvali nana phāmeira da hotmikahai, okathuiwui eina kānthuikahai Avāvawui makhaleiva shimkhurla kachungkha leilākda lei. Mai, Avāva makhalei chiwui vang khanangda leira. Kha Varivara, phākhameiya Avāva chieina nana sāmida leiya da shimkhur kachikathānava Avāvawui sāmikahai, Avāvali leikashi phaningunglaga, chiwui ningkashila masotmida leira ko, kala masotmira, chiwui vang eina Avā, shimānkahaiya Avāva makhalei shimkhur chiwui vangla nana lumashanmida athumlila ningkharum, na Jishu Khristali khaleiwui ningkharum, kala Avā ringkaphā chi shimkhur chibingwui tunglila nana tāshungmiro da vang seihā sāda. Kala Varivara, matailāk eina Avāva leida, Avāvawui mirin mashokta ringda khaleiya Avāva kachungkha leilākda lei. Shimānhaoki kaji shongfali zatda khalei, tangkhamanga shongfali zatda khalei Avāva kachungkha leilākda lei. Iwui vang Avāva sāda khalei naongarā saikorana malung ringlaga, chikathā shimānhaokida zatda khalei, zangkhor longlaga, ali arai shailaga, kala tangkhamangwui ot sālaga zatda khaleiwui vang, Avā kachungkhana, naongarā kachungkhana khananglaga Avā, aja Avāva ngarāwui zimiksho hi ithum pammi phungna da rākazanga naongarā, Avā ngarā kachungkhana zanglākda lei ko. Aja hikathā samkaphang eina shimānda khalei Avāva, kathā Avāvawui mingkho samphang haida, chiwui mirin maningphok kharara Avāva ngarābingwui vang seihā sāngaiya Avā, nana lumashanmiro. Aja Varewui akhon chālaga wuklung mamakang hailaga hāngda khalei saikora chi Avā, wuklung mamakang sākhairo. Aja kaho aman saklāka, aja kaho atam hi hithāda sāda Varivara, aja kaho atam hi thankhuilaga ya. Akhama kaho atam marāmimara chang, khanaowa Father's Day marāmimara chang da phaningkhuilaga aja zimiksho latdung ngasakmilāklo. Nawui kahāng manganāla leida khalei saikorali aja seihā sāki eina, seihā khon eina shāvāmida ya. Ina zatda khalei mirin hiwui eina, ina sāda khalei shongfa hi mamashungthura da latkhonga zimiksho khangasā ngasakmiro da Avāva ngarābingwui vang seihā sāmida lei ko. Nawui lukhamashan nawui leishi chi tāshungmilāklo. Akho, ma Avā da kaho akhon, naongarāna akhon kaho. Kala gaharali preivana kaho akhon kashā ngasakmilāklo da iwui vang seihā sāda lei. Aja kaho zimikshova Avāva ngarāwui vangna da table li khongkhai ngarān hailaga, seihā sākhangarum atam ringkaphā ningkashi masotmikhui chi atam lākna. Apong kachungkha eina naongarā preivana ringphākhavai Avāvali ningkashi masotmikhavai, khayāshi kashi mikhavai Avā kazip ngarumlāka. Table akhali phasā ngarumlāka. Kha shimānda khalei Avāva, nawui, nana mikahaiya Avāvawui mirin mashokla ringda khalei chingva, kakhananga atamla masāya kha Avā, nana sokhami Sākhamiya atam sāngasakmilāka, Varivarāwui vang seihā sāda khalei ko. Nana avāva saikorali, nawui lukhamashan nawui leishi tāshungmida, ringphālāk kahaiya zimiksho, aja Father's Day ngasem. Aja zimiksho hi ringphā kachangkhatta da avāva ngarā chungkhana ringkaphā zimiksho masālākranu da avāwui vang seihā sāmida ko. Saikora hi Varivarā, nawui naomayara khamang kaji Jishu Khristawui ming singlaga Avā, napamli seihā sāda kho. Nawui lukhamashan pamli thākda sangmilu da Jishuwui ming singda seihā sāna. Amen. Ara ithumna avāva ngarābingwui vang aja church na leikashi azak sāda kateokhamanglala azak katheiya otnao mingai khalei. Chieina avāva saikorana ichāva apam chieina khanganingkāmilu. Laga ushers bingna yaokharai ngasoda khuikahaibing china mathang mathang pammi mamānranu. Ishiwui avāva ngarābing hi aja gift hi khani eina samphangki kajina. Akhana church wui shong eina mira, akhavānava Marinder and Akim Viewland khaleiya variety store vāshina avāva ngarāli leishilāk eina milu da gift hi chihorāda lei. Chieina khani eina samphangra, chieina khayākashi eina avāva ngarā saikorana khanganingkāmilu. Laga ushers bingna gift hi yaokahai mamānhaora. Okay. Ara akha chithākahai leire. Arui gift church kala Marinder china khami chi ningsoda Children Sunday School Department ani chinala teomeikha avā ngarāli aramnao sangmi khuilei. Ushers bingna avāva ngarābingli gift hi yaochot mamānda leilakha, Sunday School Department, Children Department kala choir bingwui eina hithāda avāva ngarāli aramnao khami eina ngasoda tuiyār leishilāk kahai kapisanghaida khalei, ina pātāmika yarui saikorali. Avāwui leikashi kakashnung theida, phaning ringring kahai otsak sāhala, avāli mai ngareirāda, hanthawong tharan, leikashina furormida ringshat khuithuimi. Onshokran darkar kasā tara chaimi. Avā ngarā leishat phaning chi phaning ringlākra. Happy Father's Day da ina leishilāk eina avāva ngarāli hithāda khuithuimi. atam shimānkhavai special number sāmi sāranu, special number khani leilei. Ithum special prayer sāmikahai, lungthumlāk eina Sopemlila ningkashi midalei. Kala Henongsoda ushers nilila avāva ngarābingli gift yaomida khalei, kala apam apong teitei eina sheba sāmida khaleiva ningkashi phongshok khalei. Special number khare sāda Ningshang and friends ina rāsāmiranu, chiwui changli Chanriwon and Shiren aninala aniwui special number atam chi maron maron eina rākhuimiranu. Ningshang and friends, kakhaneli Chanriwon and Shiren, nathum special number chi maron maron eina rākhuimiranu. Chanrivon and Hiren, anina ngahānkahai special number hila kharāna. Thank you. Masotla eina special number mikahai saikorali yangshi haira. Ara ithumna matuimeida present sāpai khavai Bible tuipam hi khuirumla zangmila chikhongwui eina khangla samphangra. Chiwui chichangli hanphutla parna thānda, ishāvā, choir pāshina ishāvāna mirinwui pākhruna kaji hi choir pāshina sāmiranu. Chi sāzang eina kha ishi ajawui matuimei Meto Welu Wezana awui atam chi khuimiranu. Arui thor matuimi kida khalei Bible-wui present sāpai khavai kharinga tuipam akha pāngse. Chānsam kapi kasang 20, tuizā 7. Proverbs 20, verse 7. Khangarong mina ningsang ngazikta zatakha, naoda naongarā mahai. Hi kharinga tuina. Amen. Khokharum hili ngarumda khalei saikorali mathorli ringphā salām phongshokmida leiya. Ina ikhalattawui mahutla sāda, mathunla sāda, kala ina awui ot sāda khalei Ung Theological College wui shimkhurwui mathunla sāda, rāzangkahai, kala apam ngateiteidawui eina, phone wui eina, online eina, khokharum hili ngarumda khalei avāngarā saikorali ringkaphā avāngarāwui zimiksho ngasāranu. Varivarana awui makhavāta sokhami chi nathumli avāvawui tungli nathumli mirin peichaoda leimichinglu kaji hi hāngchiphunngaiya. Ithumwui alungli kachikathā avāngarāna Varivarana somikahai shānkhuida, Varivarali wuklung tongchaoda ningkashi khami leida leiakhava, Varivarana nawui wuklungwui ningkashi chila khuimida, chili mataimeikhar kaji sokhami kachungkhala tāshungmiranu. Ithumwui alungli kachikathā avāngarāna phasāli ranu, manglā rinli ranu, wuklung ningli kazāt khamashei kachot leida, ngahānmamānda Varivarali ngakaoda seihā sāda khalei zangda leiakhava, Varivarana nawui shitkasang athishurda, nawui kachot kachāng, nawui kazāt, nawui ningsi kaphā saikorala ngavengsangda, kharai khavāna, samkaphangna, zimiksho kala mirin ngasāranu kaji hila hāngngaiye. Ithumwui alungli kachikathā avāngarāna shongfa mang thuihaida, Varivarawui eina tāthuihaida, Varivarali phaningunglaga, Varivara, na ili ngatangkhuimilāklu sai, na ili khuisangmiluishitlāklu sai da Varivarali chān kharā, phā kharā leida leiakhava, Varivarana nawui shongfa chila mashāsang ngasakranu, Varivarana awui kahor chi nawui tunglila kaprormida, ana tharazat khami manga eina Varivarali phākhuiluishit kaji zimiksho, mirin atamna ngasāranu kaji hila hāngngaiye. Ithumwui avāvangarā, nathum saikorawui wuklung tongchaoda seihā kasā chi Varivarana thangkachida ngahānmichingranu kaji hi iwui shong einala hi hāngchiphun khangaine. Varivarali kachangkhat ningshiye, aman saklāk kahai atam ithumli thāda, awui kharumshimwui khamong hila shomilaga, shimkhur akha sāda fellowship pamngarum khavai, ithumli hithāda tanja khamiwui vang ithum Varivarali kachangkhat ningshimiye ko. Ina iwui khayākashi hi mi phalungki kaji, mi ngayilāk kahai, Phungyo Baptist Church li yaokahoma Ojā Saklei, yaohomchonmei Ojā Seth, Phungyo Baptist Church li Board of Deacons, Program Committee, Phungyo Baptist Church member saikorali iwui khayākashi kala iwui ningkashila phongshokngaiye, iwui khangazan khavāt kayākha leisālala, mathāsek kahai atam kala chili mataimeikhada tharmatheinglāk kahai apam hi ilila chikāmida, ringphā matailāk kahaiya avāvangarāwui zimiksho hili thāda nathumwui mangāli ninglaga, awui paokaphā hāshok khavai atam khamiwui vang kachangkhat ningshiko kaji hila hāngngaiye. Athang Ojā Sethna ili introduce sāmamān kaji atamli, Chesaminaone da hānghaokida, Chesaminaone jihaiakhava iramnaobingli khangachā eina ithumwui khangazanla leihaokida, Tangkhul tui khamatui hili mavāshung kharar, mavāpai kharar kachungkhala leilāko. Chithāhaokida ina hili nganinglaga matuimamānlaga, iwui wuklungna kayākha express sāngaisālala i masākhararla kachungkha leilākda leire. Ina nathumwui kaphaning athishurda mahāngshok khararla leida leire, mavākapai kachungkhala leilākra ko. I apologize masāsei hi masāpaimane yang, matuimamānlaga ina hānglang kahai, hāngyon kahai leiakhava, Varivarana nathumli awui thangmet awor chila lumsangmida, wuklungli mashungkhui kashapwui pangshap chila sangmiranu, nathumwui wuklungli ilila seihā, iwui vangla seihā sāmimamānlu kaji hila hāngngaiye. Ithumwui Bible pāmeivana, achonna mathālāk eina ithumli mathāsek eina, mathingrik eina pāshokmikahai chivangla ningshiko, Varivarana somiranu. Ithumwui, arui arui, ina ikhalattawui context eina hāngsei jiakhava, iwui nganaimeithui kajiwui shimkhurbingliva, nana phāsākahai chi mathānada sāko, ningshinako, nana ithumwui vang chithāda sāmida khalei chi ningshinako da hāngki kaji sakna chi. Kha mi khangateiliva ningshinaye, mathānada sāye da appreciate sāki kaji hi masakkhanā thāda. Chithāhaokida ina arui hithāda khokharumli ithum ngarummamānlaga, ithumwui alungli apreiva ngarā, naongarā kayākhana aja zimiksho kathui eina, avā nali kachangkhat ningshiye, shimkhurwui vang, iwui vang, naongarāwui vang sāmida khalei katonga theilaga, nana chikatmida khalei katongawui vang kachangkhat nali ningshiko, nawui vang seihā sāmiko da kayākhana wish sākhala chiva i matheithura. Ithumwui alungli sāhaila kachungkha zangsāra, masākharar, ningli katheina akha khalei thāda, avāva ngarālila ningshinailu ko, Happy Father's Day da makahāngla kachungkha zangsāra. Ithum katongawui mathun sāda, avāva ngarā, nathumwui leishi khami, nathumwui chir khami, nathumna ithumwui vangda sacrifice sākhami, nathumwui ningkahak, nathumna kachot kachāng kayākhawui eina sacrifice sālaga ithumli ngākkhamiwui vang, nathum katongali kachangkhat ningshiko. Varivarana awui makhavāta sokhami chi nathumwui tungli tārormichinglu kaji hi ithum saikorawui mathun sāda avā ngarāli hi wish sākhangaina. Ithum arui arui ithumwui social context hi yangakhava, chotlāk kahai, sifu ngayilāk kahai atam lāka. Arui arui hi hi ithumwui okathui hina reisang mamānhaokida information la kachungkha samkaphang athishurda ithumwui kharing kharakla mataisang mamān, mathāmei mamān kajipa maningla suitā mamān kaji, Vareshi rinlila suitā mamān kaji kachungkhala theikhuiya. Arui atam hili avāva ngarāna, avava ngarāna, naongarā hi hāngkhamachinlila sakmeithui kaji atamna da i shānkhuiya. Naongarā athumna information samphangda khalei athishurda, ina ishāvāli theimeiya, ina ishāvali theimeiya kajiwui ningchuk khalei naongarāla kachungkha leipapamhaira ko, marakhali chikathā naongarā chi ila zanga. Avāvana, avavana naoli hāngkhamachin atam chitharan, ina nali theimeiya, nana ili hāngmachin khavai khipākhala da question kasā, challenge kasā atam rākahai. Hikathā atam hili, ithum Vareshiwui shimkhurli darkar sāmeithui kaji hi, ithum patriarchal society li ringda khalei, okthuida khaleina sāhaokida, ithumwui vangva shimkhur hili avāvana akhava, avāvana khamunga, akhava, avāvana yangsangna, sāshonna. Chiwui vang eina, hikathā society hili, challenges kayākha samphangda khalei society hili, ithumwui Vareshi rinli, ithum mataisang khavai, ithum chuikhamei thakli kānganing khavai, khi darkar sāmeithui khala jiakhava, a father who lives an exemplary life. Avāva akha khangasāpa hina, awui mirin, awui kharing kharak, awui tui matui chi eina, anaongarāwui vang, apreivawui vang, society, church wui vang, example khamathā akha khangasā kaji darkar sānā kahai atamli ithum rākahaina. Arui ngathor hi ina points kathum mang prepare sāhaida leiya. I hi Phungyo Baptist Church wui naongarāwui VBS akha khani lam ngarumlaga naongarāli khararchan kasā eina ina theikakhui, ithumwui Tangkhulnaowui alungli, ithumwui Vareshiwui shimkhurli hi darkar sālāk eina leida leilamo chang da machukkakhui points kathum arui ngathor hi shilāk eina ithum yangngarum khangaina. Avāva ngarāwui zimiksho sāhaokida ina matui mamānlaga, ithumwui avāva ngarābing kasāng khareva chithāda matui kashokla zangra kha, ava ngarā ranu, naongarā ranu, avāva ngarā ranu, ithumli avāvawui vang sharuk zangnei kaji machuklaga, ithum yangngarum khavai sāsa. Khare sāda, ningsā ngazitlāk eina ringkachitheiya avā kaji hi ithumwui society li darkar sākahaina. Ningsā khangazipa avā, ningsā khangazipa avā hiva kathākhala jiakhava, awui mirin, awui kharing kharak, awui kazat kakā kachivali, katongana ali yangrālaga, awui eina ina example khamathā khuipailamo, avāvana sāda khalei ina sāngayilamo da machukkhui khangasaka avāva ngasāi ji. Ithumwui Bible pāmeivana pāshok kahai athishurda, Proverbs chapter 20 verse 7 li, khangarong mina ningsā ngazipda zatakha naoda naongarā mahai da hānghaida leiya. Ithumwui naongarā, ithumwui shimkhur hina avāvali ngashankalaga, avāvana tui khamathā kayākha matui sālala, tui khamathā kayākha eina hāngmathin sālala, hāngmathin sālala, naongarā hina, shimkhur hina kathāda mathāmeithuida avāvawui eina tamkhuikhala jiakhava, awui otsak chi eina tamkhui ji. Integrity kaji hiva, ningsā khangazip kaji hiva, mi akhana awui tui matui eina awui otsak hi balance sākhui kathei. Awui tui matuiva ngateihak eina zatsā, kha awui otsakpava awui tui matuiwui chieina tālāk eina zatkasā, chipa chili kahāng maningmana. Integrity khaleiya mi akha, ningsā khangazipa mi akha hiva, Bible na ithumli hāngchithei kahai athishurda, integrity kaji hi Hebrew tui eina ithumna thuklāk eina yangakhava awui kakhalat hiva, someone who is not double-minded. Ning khani makasā, akha chili ngaronglāk eina ngatarteina nganingkhui kashap, kachot kachāng kayākha leisālala chi khāngkhuilaga hina mashungmeiya kachili nganingkhui kashap. Kala nawui mirinli nana double life makharing. Double life chiakhava ithumwui alungli hikathāla zangsālapaiya. Avāva kaikhava yarui ringliva kashunglāk eina tui matuila shilāk eina church lila otram ngazangngaira reo khangatha, kha shimkhurli rāzangngaira chiakhava thushi kahai. Hikathā hi thāda double life kachiwui example akha khuida chi kahāngna. Ithumwui alunglila chikathāla zangsālapaiya, mazangsāpiranu. Kha hikathā hi leida leiakhava, Varivarana ithumli integrity leilu, ning sākhangazip kaji hi nawui mirin eina nana ringchitheilo da hāngkahai commandment hi ithum masāthura kaji machukakhui, machukhuiya kaji hila hāngngaiya. Bible na ithumli integrity, ning sākhangazip ithumli hāngngai, hāngkahai hiva, na perfect sāphalungra, na kashung phalungra kaji maningmana. Ithum mikumo hi khangachaina, morei kaphunga mi ngasāhaokida ithum kakashunga perfection kaji mirin chiliva ithum maringrarmana. Kha integrity, ning sākhangazip kajina ithumli hāngda khalei pava, you must be authentic. Authentic jiakhava, morally, physically, spiritually, mashungrik eina ringkhavai hotnāching kaji authentic sālāk kahai mi akha ngasāphalungra da hāngda khaleina. Ithumwui alungli avāva ngarā kayākhana chi zimiksho, iwui naongarāna mi akhana iwui naongarāli, nawui nashāvāva kathā khalei da khangathing atam chitharan, ithumwui naongarā kayākhana, ishāvāwui khangazan kayākha leisālapai kha, ishāvāva ning sākhangazipa avā khalāka da kayākhana hāngshokshokra khala kaji, ithum khalattala wuklungli machukhui mamānlaga, khalei zāmamānlaga mashungkhui khavai sāsa kajila hāngngaiya. Ithumna ithumwui otsak eina masāchitheiakhava, ithumwui tui matui chimang eina naongarāli hāngmachinda leiakhava, ithumna ithumwui naongarāli, ina makasā chi kathāda na sālu da hānglura. Thangkha mathangkha nawui iwui naongarāna, avāda nava chi masālaga, avana va chi masālaga, nana ili chi sālu da hāngkhavai khipākhala, khiwuivang eina nana makasā chi ili force sākhala da question kasā, challenge kasā atamla rārāsāra. Chiwuivang eina ithumna aja iwui point khare sāda integrity, ning sākhangazip kaji hi darkar sālāk haira ko kaji hi hāngchiphun khangaina. Kakhaneli, nana avāva akha sāda nawui shimkhurwui pāngmon, nawui shimkhurwui priest akha sāda Varivarana nali institute sāmikahaina da hānga. Jobwui mirin khararchan eina ithumna tamkhui kapai akha, Job chapter 1 verse 5. Job chapter 1 wui verse 5 chili ithumna yangakhava, thangkachida Jobna ngathor thākthuilaga awui naongarāwui vang Varivarawui mangāli phaphayālaga, iwui naongarāna ina makatheili Varivarana mayangkhangai, Varivarana masāngasakkhangai sāhai sāpaishina da naongarāwui vang seihā sāmilaga ana Varivarali phaphayāya da ithumli hāngchitheiya. Jobwui avā kasā, avāva kasā kaji hi intercessory. Akhalattana Varivarawui kahāng nganā, chithākhamei eina ana awui naongarāli ngacho, Varivarawui kahāng nganālaga, Varivarana ningkachāng athishurda ithum ringkhavai hotnā phalungra ko kaji hi ana hāngkachithei. Kala chili mataimeikhada ana naongarāli hokhuilaga, kala a mashānala naongarāwui vangda Varivarali kasā avāva akha ngasāya. Varivarana nali shimkhur akhawui avāva sākhangasak hi, nali priest akha ngasāda, shimkhurbingli nana hokhui ngarumlaga, Varivarawui tui pākhangarum, Varivarawui mangāli seihā sākhangarum, naongarāwui vang, apreivawui vang, ithumwui church wui vangda, nana kathāna akha sāda, akhokha akha sāda, seihā sārumkhavai hi matailāk kahai avāva ngarāwui role akhana. Ithumwui alungli avāva ngarā kayākhana shimkhurli shimli pammamanlaga, naongarāli kazengkhuilaga, naongarāli horumlaga, shimkhurli ngarumlaga, cho ithum seihā sārumsa. Ithumli Varivarana mikahai Bible li ithum pārumlaga, phāpārumkhavai sāsa kaji kayākha leisāni khala da iwui ninglila machukkhuila kachungkha leipapamma. Ina hithāda fellowship pamkhangarum kaji hi kahāng eina, iva mission compound li aruirui pamda leihaokida, iwui ngataimeithui kaji khongnai hi Ojā Thot eina Ojā Theophilus, ithumwui mission secretary eina executive secretary. Anishi shimkhur khangatei ngasāda leilaga, anishi shimkhur example khuilaga hāngngai, Ojā Thot shi shimkhur aruirui pamda leiya. Ojā Longna kharam zatlaga khaung atam chitharan ranu, Ojā Long mapamsālala, shimkhur chiwui ava ngarā china, naongarāli, ina manguiakhava ngayā kachida laa kasā, seihā kasā akhon shā china wo. Naongarāli chithāda horumkhuilaga, ina Ojā Thot chiwui shimkhurwui fellowship li kachungkha chi join sāhaira, athumli ngarumkahaina. Bible verse nao akhamangla pāshoklaga tuiyār akha khani hithāda hāngda lei kho, ithum hithāda sāngasakngai kho kaji hi avāvana, avavana hāngshoklaga seihā sākhangarum. Naongarāwui vang, katam kashiwui vang, kasā katā kachivawui vang, Seihā sākhangarum kaji hi athei khamathei kachungkhana theikhuiya. Ithumwui alungli chikathā kasā shimkhurla zangda khaleira. Makasā shimkhur leiakhava, ithumwui naongarāna chi sāngasakngaida lei kho. Ishi shimkhurliva avāna chithāda khokhuilaga seihā kasā hi mangavāmana kaji kachungkhana leida leiya. Naongarāli interact kasā athishurda, na ishi shimkhurwui vang pāngmon thāda, priest akha thāda, nana akhok kasā khavai manglā ringwui vang da, nali apam chikāmi kahai chi ithum mamalaiasa kaji hi point kakhane sāda hāngkhangaina. Iwui point kakathumali, naongarāli nawui shimkhurli leishilāk eina, chilmi theida, pheomi theilāk eina nganaokakā kaji hi darkar sālāk kahai atam lāka. Ithumna Luke chapter 15 wui verse 20. Luke chapter 15 wui verse 20 chi yangakhava, hili ithumna khararchan samkaphang hi, shuikhangaluiya naomayara china avāvawui kahāng manganāla, awuili yarmikahai katonga chi yorsāhailaga, avāvawui shimkhurwui katāvali zatlaga, awui lan katonga chi kupser kahai eina avāvali phaningungnāda, ya, ili ishāvāwui naomayara leida i khalatta i mahokhayonmimana. Avāvawuili hanunglaga, avā nawui rao akha sāda ili khuisangmilāklu saida i avāvawuili lakungra da ana Varivarāwui mangāli ning ngateikhuilaga, hankhaung atam chitharan, avāva china shimwui eina yangshoklaga, anaomayarana ungrāda khalei chi theilaga, avāva kasai kashimli pamlaga, ana avā anaomayara chili mahonmana. Awui wuklung hi compassion, lukhamashan leikashi eina pingping haokida, ana shimwui eina pheikashoklaga yongvālaga, shongfa tangkhaili anaomayara chi kayākha khayon khamāng sāhailala, ali ngavamkhuilaga, inaomayara na thihaira da i machuksāya kha, na hanungkahai ringphānāya da vālaga anaomayarali ngavamkhuilaga, chiwui thili khi mameishok khala kaji ithum katongana katheina. Ithumwui alungli amyangli darkar sāda khalei, kachikathā avāvali darkar sākhala jiakhava, shimkhurli someone who is able to build a good relationship. Anao eina awui alungli ranu, anao eina avavawui alungli ranu, naongarāwui alungli ranu, rot khamarat, phap matā khangarok, khangama khangashao, tui ngaphat kahai, hikathā kashok atam chitharan, avāva akha hina Varivarāwui mingli, inaongarā, ipreiva, iwui shimkhur, ithum hithāda masāngayimana, Vareshi shimkhur hithāda ringngayi, okthuingayi da hāngkhuishapki kaji, ringchitheishapki kaji, chikathā avāva hi ithum darkar sāhaira kajina. Ithumwui atam hi darkar sāda khalei naongarā hi, arui ithumna yangakhava, maitenlāk eina rarkā mamānda khalei naongarā kachungkhala leihaira. Hikathā atam hili ithumwui parenting skills hila ithum develop masāsa masāpaimana. Naongarāli suikharānliva mathālāk eina suilaga discipline sālala, hāngkhamachin kaji hila ninglāk eina, leishilāk eina hāngmachin kakhuisangmiki kaji. Hikathāwui atam ithumwui alungli rāhaokida, ithumna naongarāli hāngkhamachin atam chitharan, we must learn to discipline them with love. Kayākha khayon khamāng sāsālala, iwui nao kachamna da, iwui apreivana da, iwui shimkhurna da, leishilāk eina ali hāngmachin kharān chi, kashap eina tangda patience leilaga, mathālāk eina ina hāngmachin khavai sāra kaji ningchuk khalei darkar sākahaina arui hi. Ithumna Jishu Khristawui mirin chi ithumna miheo yangakhava, ana awui sākhangathabingli ana tamkachithei, awui model, ana ithumli model sāmikahai hi, ana awui sākhangathabing hi kashung chaokahai mi khipākhala mazangmana. Apong akha eina maningakha apong akha eina yonhai kasā, sāyonhai kasā, matuiyonhai kasā, hikathā kachungkhala leiya kha, Jishu Khrista amashana awui sākhangathabingli leishilāk eina athumli pheomilaga, athumna makathei chilila athumli makhararhaila, athumli leishi eina kala chikhami eina athumli tamkachithei. Chili langmeikharda ana ningtonglāk eina awui sākhangathabingli athumli sheba sākhami. Jishu Khristawui mirin einala ithumna hi theikhuiya. Ithumwui integrity khalei ning sākhangazi, manglā ringchong akhoka akha sāda, akhava akha sāda, apui akha sāda ithumli thanmi kashap. Kala leishi chimi theilāk eina naongarāli discipline sākashap, shimkhurli hāngmachin kashap. Hikathāwui quality hi ithum Vareshi akha, Vareshi akha khangasāwui avāva ngasākida, ithum hikathā quality hi darkar sāvā kahai atam rāhaira ko. Kha ithumwui alungli avāva ngarā kachikathā, avāva ngarā mang kachila ava ngarāla, khararnaobingla hikathāwui quality malai kahai kachungkha zangsāra. Aja ina hāngda khalei hili, hāngkhamachinna, ithumli tamkachitheina, kachi eina, kachi kashong eina mamachukmiyala, ithumna sākhavai mi hila mo da ithum khalattali remind sākhuiluishit kachi zimikshola ngasāngasakngaiya. Ina arui hi matailāk eina iwui wuklungli, Phungyo Baptist Church wui azingli leida khalei naongarāli interact sālaga, ina wuklungli burden leishon kachi akha khani hāngngaiya. Matailāk eina arui atam hi ava avā ngarāli Phungyowui VBS na tang khani kathumli thāda ngarumkahai lei, zingkum khani kathum rākahai hi, zatrākahai hi. Ina hili naongarā kachungkhalila khararchan sākakhui atamla samphanga. Naongarāli khararchan sālaga athumwui kharing kharak, athumwui family wui lifestyle kathāli khalei, katam kashā kathāli khalei da khangahān atamli ina mi thāli khararchan sāda leiakhava, mi thāda maiva shimkhur chotchānglāk kahai. Ava avā ngarāna athumli khamathā example set masāmirarthu chi, hikathā shimkhurna kachung, chungkhamei thāda theikhuiya. Hi camp kathāli zatkahai, naongarāli ngarumkahai, ojā ngarānala kachungkhala hāngngaira kha, i khalattana experience sākahai akha. Naongarāli ngahānakhava, khararchan sākhava athumna frank sālāk eina, open sālāk eina, Miss, VBS hi kuplaga shimli hanungki kaji hi tanna jide, da hāngkashok kachungkha leina wo. Khiwui vang khala da khangathing eina, ina aruirui hi VBS li thāda ringphālāk eina sotnaoli ngayurlaga Varivarāwui paokaphāla nganākhui, laala sā, phakazāla phazārum, seihāla sākhuilaga, i shimli hanungki kaji hi tanna ye, thāda marākhaliva mi tiaona ye kajila kachungkhala leida leide. Leikashiya ava avā ngarābing, ithumwui naongarā hina ithumwui shimli, athumna ningkachāng, athumna kahaoda khalei leikashi, lumashan khami, mathāda athumli hāngkabingching kaji hi shimli masamphangmada leina jiakhava, ithumwui naongarā hi ayarli ngasotnaoli ngayurlaga loiter sāzathaora. Athumna ngasotnaoli shimkhurli chotchānglāk eina nganāngashaolaga kapamliva, ayarli naongarāli ngayur, ngasotnaoli ngayurzatlaga khamang kazāwui ot kasā, ari arai kashai, mei kachi kashai, ithumna ava avā kasāda masāngasakkhangai katonga hi sāthuikahai kachungkhala theikhuikahaina. Chiwui vang eina leikashiya ava avā ngarābing, ithum khalattawui shimkhur hi khare sāda ithum semkakā hi darkar sānā kahaina. Naongarāli naoda thuilaga kaphā ot sāngasakngaiya jiakhava, kaphā Vareshi akha sāda okthuingasakngaiya, ringngasakngaiya jiakhava, na ina shimli pammamanlaga naongarāli ringkachithei kaji darkar sānā kahai ko. Ithumwui ngachai naongarā kachikathāva, ava eina avā ani khanini ngasotnaobingli, tangli leida khalei ngasotnaobingli hokhuilaga, shimli pamlaga, zam mangarumlaga party kasā. Hikathā hi ithum ishi Phungyo Baptist Church li ava avā ngarā kachungkha zangkahai ko. Khangatei church member la iram chi sāmi zangzangda, hikathā kachungkha leida leire. Hikathā hili ithumwui naongarāli kathāda kakashunga, Vareshi sātheilāk eina, ningsang ngaziklāk eina kazata naongarā sāngasakra da ithum kathāda machukkhuiusi do. Ithum khalattali mashungkhui khavai, khare sāda ithum khalattali mashungkhui khavai hotnāsa kaji hi hāngkhangaina. Laga ava avā ngarāli kahāng himang eina matanhaina matailāk eina, ithum Vareshi shimkhur, ningsang ngaziklāk kahaiya shimkhur akha ngasāda, ithum ringrumsa jiakhava, chikathāwui church society semkāsa jiakhava, naongarāna iwui sharukla kachungkha zang ko. Nana ina, nashāvāwui, nashāvāwui, ishāvā ishāvāwui kahāng manganāla ngakaishi-khangaiya, rot marat-khangaiya, mangzālaga shimli ngamung-shaokhangaiya, ava avāna yanglaga ning malumkharara naongarā ngasāda leiakhava, nawui iwui shimkhurna Vareshi shimkhur shoklāk eina maringkharar, maokthuikharar chi, nawui iwui sharukla kahak kazang ko kaji hina hāngngaiya. Arui aruiwui atamli reikasang athishurda naongarāwui ningkachāng, athumwui desires, athumna khuikhangaida kachungkha mataisang mamānda khaleina. Hikathā atamli, i kathā lam khalei shimkhur ava avā akhali naongarāna ina afford masāmikhar, akha rāpohailaga, ava avāna chipa chi masāmirar khalei jiakhava, ithumwui naongarā kachungkha ngakaishilaga, nana chithāra jiakhava ina nawui, nali ngakaishilaga, khamang kazāwui ot sāra. Shimli mapammara, hikathā ngakaikashi kachungkhala zangpapamda leida. Na ina chikathā ngakaikashi, mahāngmachin kapai, mahāngmachinmi kapaiya naongarā sāda leiakhava, nana ina ngachee kakhui darkar sākho. Aja, matailāk eina, avāvawui, avāva ngarāwui zimiksho mayonda khaleili tanja khuilaga, ina wuklungli burden khalei hi thāda hāngshok khangaina. Ithum Phungyo Baptist Church hi malingmei ngasaksa jiakhava, layālāk eina, athei kachungkha mathei ngasakda, naoda naodawui vangla naongarā khamathā kachungkha semlaga, ithumwui future hi secure sākhuisa jiakhava, arui atam hi na ina ngachee kakhui, na ina ningsang ngaziklāk eina ringkachithei, na ina shimkhur akhawui akhava sāda, avava sāda, naongarā sāda, manglā ringshongla thukkhamei, manglā ringshong Varivarali seihā kasāla thukkhamei, Varivarawui tui kapāla thukkhamei, ithum khokkha sālaga nganingrumlaga semkakā kaji darkar sālāk kahai atam rāhaira. Aja zimiksho hi eina ithumna matailāk eina points kathum hi integrity, spiritual leadership, kala leishi chili theilāk eina shimkhur hi nganaokakā kaji points kathum hi eina ithumna ningli shāpiklaga Varivarana nali ili matuikhami athishurda, ithum khalattali avāva akha sāda, avava akha sāda, ava ayiva akha sāda, naongarā akha sāda, khalattali mashungkhuirelaga, ithumwui shimkhur, ithumwui church, ithumwui society, ithumwui Tangkhul longnao hi semkāda Varivarana ningyāng khaunga society yur akha sālāksa kaji hi iwui khanaowa tui sāda hi hāngchiphun khangaina. Ina mahaophokranglakha hāngkahai thāda, ina khamatui hili hānglong, hānglang kahai kachungkhala leisāpaiya. Ili kapheomilāklu, Varivarana nali ili matuimida, ithumwui Vareshi ring hili pheikar akhamangla karkakhui, chuikhamei thakli kanganingkakhuiya mirin, zimiksho kala atamla sāsa kaji khanaowa sāda yarui saikorali hāngkhangaina. Varivarana ithum saikorali awui makhavā kasokhami tāshungmi chingranu. Amen. Issue speaker, Miss Ni, ningshilāk haira ana. Proverbs 27 li mission sālaga, integrity, spiritual leadership, kala legacy, chili apong kathum eina mathālāk eina, avāva ngarā kala ava ngarāli kasing hai chiwui vang, ningshishi haira awui mirin khamahaiya kala awui ot mangā khamahai, athei khamahai kachungkha samkaphang sāranu. Ara ithumna ajawui kachigat khuikhavai sāsa. Kachigat laali prayer number 201 hi choir na thānda sāngarumra, kala choir mangna akha mayong pasi kaji hi special number akha sāda ningshikra, chieina yarui pamhaosa, ishi choir na thānda 201 hi sālaga ishiwui ushers bingna kachigat chi kakhuimiranu, kala kachigat seihā hi ithumwui Khuirumla Alem Ningshenna kharā sāmiranu. Kazingram luithai Avā, nawui lukhamashan, nawui sokhami, ithumli avāvawui tungli tāshingmida, nana somi thaiwui alungli, thangmeithui kaji khalkhuilaga, Proho kachongkhuida, nawui kathara hanphutli khuirāhaira kho, Avā Varivara. Lan eina ranu, theishirai eina ranu, hanthing hanna, chikai, saikora nawui kathara shimli khuirāda, chikatalei Avā nana somida, tharmathengmida khuimilu. Chieina ngasoda, aja zimiksho Avā Varivara, ithumna mangarangkhui kapaiya, aman kasaka Avā, naongarābingwui avāva ngarābingna, athumwui aman kasaka wuklung, atam ngarithaishoklaga, mi kachungkhana shim hi shilting eina Avā, nawui sokhami mayākhui khavai, nali masotmi khavai rāzangdalei kho. Proho nawui kazingram khamong shoda, avāva ngarābing saikora hi somida, athumwui kaphaning maungkashung, kala athumwui kaphaning ungkashung saikora chi Varivara nana theida somilāklu kaji hi, arui atam hitharan nali avāva ngarābingwui vang ningkashi masot kachikat eina ngasoda seihā kasā kho. Kala nawui mangāli naongarābingna mathān thupthup eina nali otram khamathāwui ringkaphā, nali masot kachikatwui ringkaphā leida, Varivara nawui kathara shim hi rāda otram mathānmikahai, chikatmikahai saikoralila nawui makhavāta sokhami tāshungmilu. Naongarāvana, Varivara aja avāvawui zimikshona da, nawui paokaphā mathālāk eina ngarānlaga Varivara rāchikathaira kho. Avāva ngarābingwui wuklungli tāzangda, atam khaung tharan kharshokda, kaphā avāva, avāva ngasāser khavai nana somilu da, ithumwui apong aning alang saikora hi nali khuirālaga, kachikat kho nawui ming china mashimānmada khalui tekhamatei sāchingranu. Amen. Father's Day gift. Avāngarā saikorali marinhaira da shitsanga. Ot kateonaona, kachithāi chila church wui preivāngarā, naongarāwui leikashi saikora zanglaga mikahaina, nathumna ringphālāk eina accept sākhamiwui vang ningshihaira. Aja khokharum hili sharuk apong ateida eina khuimi kahai saikorali latluida ningkashi mira. Ara ithumna ithumwui khokharum hi ngachang sangpai khavai. Khokharum laali 414 hi yarui saikorana khayākshi eina nganingkāda choir na thānda sāngarumsa, kala ithumwui khangachang seihā hi Khuirasep Rakui Associate Pastor na rāsāmiranu. Ara saikorana khayākshi eina nganingkāsa. Varivara, nawui matakhak kahai arui hor akachida mik eina theingasakta ningshilāk haira. Theikhui kahai eina matangaila ithumli ringshok ngasakmilu. Ithumna athumli hānga, Vareshi maningmana da, Kha athangva nali mida lei ko. Ithum nawuina jilaga ithum nali mamili khala da phaningda, Varivara ithum nali mihai mishap khavai pangshap sangmilu. Ot eina nali mida khalei a chilila nana samphangmida, awui mirinla nali mida, nali kazanga mirin ringshap khavai nana lumashanmilu. Naongarāna kapikahaiya tui chi, Avā, nawui leikashi chi phaningda i ringra, phaningda i thira da naona avā i kathāli mihaira, avā ithumli mayākhuihaira. Akachanga leikashi, nawui leikashi chi maringchitheithuda, avāva iwui eina naona kakhui chi akachanga leishap mangsāpaishina. Akachanga nawui leikashi chi ringchitheishapa avāva avāva ngasākhavai pangshap khairong mishitlu. Nawui tui hāngda, nawui naoli shākhi sāngasakda, ning sāngaziplu, sharva sālu, pheokhami pāng sālu da hānghaira. Nganākhuilaga khayang kashok eina malaihaida, kachama mirin chili hanungluikahai maningla, kha leishikhamiya Varivarana ili hānghaira da mirin shānkhuida, nganākhuida, Varivara mangā shong khavā avāva, nawui pao kaphā shākhuikahaiya mi avāva ngasāngasakmilu. Khamathā atam mikahai vang ningshihaira, saikora pangshap kasāda okthuipaoke, ningkhanganung eina chihomilu. Saikorawui vang Jishu mingli seihā kasāna. Amen.